Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah anak Anda sering batuk, pilek, dan demam berulang? Nah, banyak orang tua yang khawatir, apa daya tahan tubuh anak saya lemah? Nah, mari kita bahas secara medis, agar kita tahu kapan ini normal dan kapan harus waspada. Nah, mengapa ini penting? Infeksi saluran pernafasan atas atau ISPA adalah alasan kunjungan ke dokter anak paling sering di Indonesia. Orang tua kerap bingung, apakah karena cuaca, makanan, atau sistem imunitas anak kita. Pemahaman yang benar mencegah kepanikan yang berlebihan dan penggunaan antibiotik yang tidak perlu. Penyebab paling umum itu ada virus di saluran pernafasan. Misalnya ada rhinovirus, influenza. Nah, penyebab terbesar adalah lebih dari 80% kasus ini adalah virus penyebabnya. Kemudian alergi dan iritasi lingkungan seperti debu, asap rokok, polusi udara. Nah, kemudian paparan di daycare atau sekolahnya, kontak erat memudahkan penularan. Nah, normalnya bila balita mengalami 6-8 kali gejala ISPA ringan per tahun, terutama saat awal masuk sekolah. Bagaimana tubuh anak merespon? Sistem imun anak masih tahap pembelajaran atau pengenalan. Nah, demam itu adalah suatu mekanisme yang alami untuk melawan virus, bakteri, dan sebagainya. Bukan selalu tanda bahaya. Nah, hidung meler dan batuk itu menandakan cara tubuh membersihkan lendir dan bakterinya dari saluran pernafasan. Kapan harus waspada dan ke dokter? Nah, segera periksa bila demam lebih dari 38,5 derajat Celcius dalam 3 hari. Yang kedua, napasnya cepat, sesak nafas, atau tarikan dinding dada sebagai tanda si anak sesak. Yang ketiga, anak tampak sangat lemas, tidak mau minum atau muntah terus-menerus. Yang keempat, ada tanda dehidrasi, mulutnya kering, pipisnya sedikit. Nah, ini salah satunya. Kemudian, langkah perawatan di rumah, istirahat yang cukup dan cairan yang banyak. Misalnya air putih, ASI, atau makanan seperti sup yang hangat. Gunakan terapi uap air hangat untuk melegakan hidung. Kemudian beri obat penurun demam, misalnya paracetamol, ibuprofen. Nah, pemberian ini hanya bila benar-benar demamnya tinggi dan sesuaikan dosisnya sesuai anjuran dokter. Hindari pemberian antibiotik tanpa resep. Sebagian besar batuk pilek adalah virus, bukan bakteri. Pencegahan untuk jangka panjangnya, anak kita bisa diberikan vaksinasi rutin, influenza, pneumokokus, campak, dan lain-lainnya. Kemudian cuci tangan dengan sabun minimal 20 detik. Pola makan bergizi, protein yang cukup, buah dan sayur, serta tidur yang cukup. Hindari asap rokok dan polusi dalam rumah. Nah, mitos-mitos yang perlu kita luruskan. Minum es penyebab utama batuk pilek. Nah, faktanya infeksi viruslah penyebab paling besar. Mitos yang kedua, anak sering sakit berarti imunnya lemah permanen. Nah, faktanya sebagian besar adalah proses normal untuk membangun suatu kekebalan. Karena imun anak masih dalam tahap pengenalan untuk terjadi imunitasnya. Jadi, anak yang sering batuk pilek, demam tidak selalu berarti sakit serius. Penting mengenali tanda bahaya dan merawat dengan tepat. Nah, jika informasi ini bermanfaat, silahkan like, share, dan subscribe agar lebih banyak orang tua yang paham
cara menjaga kesehatan si kecil. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.